Geniş bir alandayız. Kangallarımızın yaşanırlığı ve refahı açısından son derece geniş bir bölgedeyiz. Önemli bir bölge, önemli bir konu bunlar için. Yani hayat iksirleri diyebileceğimiz bir noktada yaşıyoruz. Bakın, merkezde çok fazla kar yoktu dün. Ama buraya baktığınızda fazla kar var. Hayvanlarımız bu konuda da istediklerini alabiliyorlar. Biz de hayvanlarımızdan istedikleri verimi alabiliyoruz, elde edebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Ama ve lakin Kore esaslarından bir tanesi şu. Yani Kangal konusu konuşuluyorsa doğru ırklar yapıya, safkanlığa, ırk özelliğine dayalı tamamen her şeyle buluşturulması son derece doğru. Mesela bu gördüğünüz ikili çok güçlü bir ikili. Yazma ve rüzgar. Bakın, gerçekten çok kaliteli hayvanlarımız. Şimdi Kangal'ı lafta değil özde anlatmak önemli bir konu. Çünkü bunu değerlendirmeye sokmadan Mehmet bir aşağı burada biraz bekle Mehmet'im. Ve biz şunu da çok önemli arz ediyoruz vatandaşlara, arkadaşlara, izleyicilere. Tabii en iyi olmak, bu konuda gündemde kalmak esasları üzerinde duruyoruz. Yani bu şartlar adı altında buranın layıki köpekleri var. Kangal ırkı kurtçuldur. Yani sadece Kangal ırkı görsel yapıda güzelliğiyle değil, kurtçulluğuyla, yapı karakteristik özelliğiyle, dominant bir olgunluğuyla ve tüm kriterleri üzerinde barındıracak güzelliğe, güce sahip bir ırktır. Merkezi bir ırktır, arı ırktır. Hedeflediğimiz nokta kitleler belli bizim. Biz özellikle şunu da çok hedefliyoruz. Kangal'ı tanıtma noktasında ve Kangal ırkının en doğrularını sizlere servis etme noktasında Türkiye'de kesinlikle bir numarayız. Bu tartışılmaz bir realite. Ve iddialı konuşmak, profesyonel iş yapmak anlamına gelir. Şimdi bakın sevgiye arkadaşlar. Tabii bunun üzerine ben çok fazla konuşmak istemiyorum ama biraz Kangal karda kendini nasıl anlatıyor, ifade ediyor. Kendini ne kadar tamamlıyor ve kendine has özelliğinin realitesini nasıl güncelliyor görüyorsunuz. Karkış hayvanı. Şu önemli konulardan bir tanesi de, meselelerden bir tanesi de Kangal bir Türk çoban köpeğidir. Sınıflandırma esaslarına gittiğinizde biyolojik sınıflandırmada rekabeti çok fazla olmayan bir ırk türüdür. Gücüyle, özelliğiyle, haşmetiyle, kalitesiyle ve birçok barındırdığı iç ve dış özelliklerini toplumda kabul gördürmüş. Ve bu toplum, uluslararası bir toplum, derneklerini, federasyonlarını kurmuş. Onu
daha çözmeye, anlatmaya ve daha fazlasıyla, ziyadesiyle algılamaya çalışan bir dünya kamuoyu var Kangal'la alakalı. Biz en doğru ellerde, en yapısı doğru olan istikametlerde kesinlikle devlet nezdinde bu işi yapmak için profesyonelce bir duruş sergiliyoruz. Öyle dur Mehmet ve bu duruş bizim için çok önemli bir duruş. Bunu kesinlikle özümsüyoruz, üzerinde çok duruyoruz ve devam ediyoruz. Ve böylelikle de bunu devam ettiğimiz sürece de biz bu ana ırkları, merkez ırkları, Türk'ün en güzel ırklarından bir tanesi, marka değerlerinden bir tanesini dünyaya lanse ediyoruz. Ama bizce, Türkçe, doğruca, en iyi noktadan hareket edip bunları tanıtımını en doğru elden yapıyoruz. Şimdi istersen Mehmet bir şöyle git gel kardeşim benim. Biz de çekime tabii devam edeceğiz bu ara. Rüzgar ve yazma kız. Bakın arkadaşlar çok önemli, çok özel, çok güzel bir yerdeler. Şimdi Kangal ırkının özelliklerinden bir tanesi soğuk kış ve karasal iklim hayvan olmasıdır. Vücut ısıları 38 ile 40 derece arasıdır. Yükseklik boyutları değerli arkadaşlarım, bu her daim konuşulan bir konu. 78, erkekte 80 arasıdır. Dişide 74, 75, 78 arasıdır. Kalıp, arka, genel hatları, göz kemerleri, vücut sistemi, fizyolojisi, anatomisi belirgin, güzel ve özeldir. Onu zaten diğer ırklarla ayrıntılı hale getirmesi de bu faktördür. Yani üzerinde barındırdığı en doğru faktördür. Sevgili arkadaşlarım, sizlere şunu söyleyeyim. Karda, kışta sizin hayvanlarınız varsa hiç korkmayın. Yeter ki besleyin, gıdalarını yapın. Yeterince etini, beslenme kültürünü geniş tutun. Çok rahat bir şekilde iyi beslenir. Altı da ıslak değilse, eksi 20'lere kadar dışarıda bir erişkin köpeğin dayanma şansı çok yüksektir. Yani orada onu çok rahat bir şekilde muhafaza edersiniz. Korkmayın yani öyle bir noktada. Ya çekme Mehmet, çekme. Mehmet çekme. Kendi hallerine bırak hayvanları bir. Heh. Kesinlikle çok rahat barındırabilirsiniz. Barınma noktalarında dediğim gibi altları ıslak olmasın. Karınları tok olsun. Karmış, kışmış bunlara çok fazla hükmetmez. Bu konuda rahatlıkla dışarıda kafasını sokacağı bir yer olsun ama dışarıda kendini idame edebilir. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Buradan size Merakum'dan sevgiler, selamlar gönderiyorum. Karşımızda Rüzgar, yanında yazma dişi. Değerli arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bilgi paylaşımı noktasında videolarımıza devam edeceğiz. Ve inşallah sizler de abone olmayı unutmayın. Selamlar, sevgiler diliyorum.